Lo lake Choiperi athai lo, non ke adap lang mati di. Lo soba kimi kimi side le. Labang ke manja. Jeans half pant আছে নেকি? Jeans নাই ন? Oh, ne bang hedi non jeans half pant si churi. Ke lapu bang ta yo, lapu bang ke la ali adung bang lo yo, ladak dolong adung bang lo. Mar lo. Kangvai bang ong so se non ke adap lang mati di. Adap si bang nang poda ke. Kangvai atum dopik lo. Konat tong jeans half pant lo ini. Labang asapar osomar atum achoi. Labang achoi kilo. Adap lang mati di, non si bai sirkep na lang. Dak Wahingpolong ta hedi, adap prang ni. Monit dopik lo yo non ta hedi. Ukhen. Ukhen achoi peri. Pu do ma ave ma. वो अलग अलग बना। Oh, ke-ong so silo Manja market. Dak bang hedi sop ingkoi hormu side lo tho. Mane chongvai thek nangpo he. Choi ta dolo, half pant ta dolo, yo, ukhen mal. Sop karketang hormu side lo, choi peri side lo. Sop ingkoi ingkoi side lo yo. Ladak ta ingkoi pu ma hedi monit ke-ong so silo. Ingkoi ingkoi. Pulam ta kevang lo lok lo, sop ingkoi side lo lahai ke. Nang mesen de mesen long theklo, mesen sedi long theklo hedi. Wah, dolang ho. Pusi athai kethe solo. Sop ingkoi ingkoi side. ইয়াতে কিমান লগা আছে? 50. Labang 50 rupees. মোৰ size হ'ব নে নাই ইয়াতো? Oh, ইয়াতো ইমান গৰম। Lasi ilitum Karbi Anglong hedi la ukhen achoi mate second hand achoi peri bang chingthangthang achoi peri bang hedi. Ilitum Karbi Anglong along mate kachethang klong ke hedi ladak Manja ahithi along helo. Along kaprek kaprek ta dopik he, do-o pudame halahai along bang hedi kom rera lapen ador sopikpik side. Jeans half pant আছে নেকি? হা? Jeans half pant বিচাৰে। নালাগে। নাই, নাই, এনেকে পাব। অ, জিন্সে বিচাৰিছে। Pusi athai kethe lang ho ta. Ukhen market. अबे, ये कहाँ से आ गया? देखिए होगा। 150 रुपये दे ही रहे ना। 150 में नहीं होता, हमको खरीदना में 160 लीजिए, दीजिए। Hello, ko-an antong ne arjupo nang. Online होगा ना? सब हो जाएगा, लेकिन 180। हाँ, ये था। Puthu ke choi peri mate la second hand bazar side lo. Lapen ningkreng lo pulote di ladak lahai tilpar pipine lahai tame latum chehinghedet po mati aso moi longte. Ningkreng homoi lo pulote tilpar chehinghepo. Lapen apirthe pen monit ha so moi si ke-ong ason. Ningkreng homoi si monit ke-ong mane ningkreng homoi ke mane ingsamduk, monit ingsamdukpo lapen choi kar-om pipine lahai ta nangkok mati di. Lasi ningkreng homoi si ladak abang monit ke-ong ong side. Lahai achoi peri jongsi nanglitum nang-im pulote di lake lapu lang phrui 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 pen lo pulote he. Along tin achoi peri ta isi nat lo mane lang phrui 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 pen lo pulote di lake chongvai thekthe lo. Nam bon hai along kaprek le dam putame lason thakthak, along kaprek le dam tame lason thakthak po lasi. Kodak ma hedi nang kopi achoi si ba ladak abang ke dam ma labang ke elong athai nang ingni thup ni, ingni lun men si di ladak abang ke ingvai ponbom, adhok ke la nangning doklo pulote di lapu elong athai bi ponbom, yo lason jat abang ning ladak achoi peri abang ke. Yo, Manja bazar si do non abang ke. Hormu nangchonam do, Ukhen market lo. Yo, monit ongpik lo. আরে, 20 টাকা, 20 টাকা, 20 টাকা। Labang shopping koi side lo. 20 টাকা, 20 টাকা, 20 টাকা। Ladak choi peri abang hedi, Dimapur pen si kevan side. Dimapur abang ke hadak hadak abang ke koson pen tong nelitum kevan alin ne mate atilup ne labang chinidet le he. Lasi mo Dimapur kedam homoi ta hedi. Neli hadak koson pen si hadak kevan ma mo ne, ne kaprek tame apor mesen homoi ason Dimapur dam pen. Ma hadak pen koson son si atilup ma kejor mate alin ma kejor. Yo lahai abang neli hadak video tame mo mantu ne neli paklang thupo. So, dor ke kom side lo dak ke, Ukhen market. Monit do hoi hoi le yo. La monit dopikpik dak chepek un-e lo dak ya aphrang abang hedi. Ladak abang kejor kelang la non son choi peri lahai abang kompik lang. Lapen non abang hedi dopik an lo lahai choi pipine kejor kelang hormu hedi. Lasi ladak abang ke mo arni kaprek si hedi neli abang ke la Manja ahithi. Mane ilitum ladak ta Karbi atum aphan kejor lahai atum dopik lapen ladak abang Kuki atum pipine lahai atum ta hale jor atum dopik mati di. Lasi mo halaso arni abang si neli video nangke-en aphan halaso arni abang si hedi neli ladak nangmang lorpo lapen halaso arni abang si la angkangpi pen mane la Manja akulat kedo-an abang ke nangpaklangpo. Non lamar vejang lo, ingsamdop lo lapen non dak neli kekhor thulo. Komat lo choi peri kenam atum dopik dak he. Na meme meme ta dopik lo. Oh, lahai ta me sop sop le. Lahai choi ta. Labang si pamo choi la me lo. Oi, নিদিয়া নেকি? 60 দিম, 60। নাই, মই 20 টকা পাম, সেইটোৱে এৰি দিছে মই। Ok ong lo, non abang ke. Nam et jat et lo, ma puta dolang yo. Hai lom ta dolang. Inggi abang phat lo phang ok thui. Ladak abang ason lo damari lahai choi peri ke hedi lake Dimapur pensi kevan side. Lapen latum hedi adap prang vangdap pikpik lahai atum. Mane ningkreng lo pulote hedi, mane choi peri karor kam om dopik lapen non barla abang hedi. La pipine lahai non barla ta mane tum barla chingthang ning achoi lahai dolo he. Enta ladak lo lapen pini abang ke hedi, pini abang ke neli ladak la video nangke-en vekji aphan le neli ke abang kali. Puvoiphit tame asapso hedi neli video en ponlo yo. Lapen mo ladak Manja ahithi along video nangpaklang aphan ke hedi neli mo arni kaprek neli chethek-ikpo. Lapen mo halaso arni abangsi hedi nanglitum aphan neli lahai video abang nangpaklang thupo. Pu bang ahithi. Komatlo haphuri, ne-i abang laplo ne ta. Ne-i abang si lo yo. Inghan ke ong susi. Ai, sop nokpak kejor saidelo. Pu abang ke phule phukok yor thulo, pini abang apor komre mati di. Lasi pini abang lapu-an nangpaklang-odetpo. Lahai lo mang han pini lahai li. Non abang neta hedi i abang siplo, lasi non abang ke hem chedampo. Lasi pini video abang ke lapu-an helo dam marli. La Manja ahithi along video abang ke.